SEATOU sei halo operasaun tama sai bairru sira iha kapitál Dili, hodi kontrola animál asu sira ne'ebé la'o livre iha espasu públiku. Governu kria ona ekipa konjunta ida atu halo operasaun tama sai bairru sira iha kapitál Dili, hodi kontrola animál sira ne'ebé komunidade husik la'o livre, hanesan asu, busa no seluk tan, tanba fó ameasa ba ema nia vida. Aleinde ne'e, ekipa konjunta ne'e mós sei koordena ho autoridade munisípiu haat hanesan Bobonaro, Ermera, Covalima no RAEOA, hodi vasina animál sira ne'ebé komunidade hakiak, hanesan asu, busa no lekirauk. Ekipa konjunta ne'e lideradu husi SEATOU no sei akompaña husi PNTL no F-FDTL, Unidade Polísia Militár. Sira animál asu, ou sira ne'ebé maka vadiu estrada laran, kuandu ekipa toman kaer, se siak, pasiénsia, ita tenke elimina. Mak se nia la siak ka maus, ekipa iha vasinadór, tékniku sira kaer lori ba vasina. I sulan iha Ministériu Agrikultura nia fatin, iha Pekuária nia fatin. Sira iha ne'ebá iha fatin ida tau para sulan ne'ebá, depois mak na'in bá buka. Na'in bá buka bá, mas depois ita ajuda malu para selu tiha lai bá, mas tanba ne'e husu produtór tenke kuidadu nia animál rasik. Sulan ou kesi. I ita agora hanoin hela para atu halo informasaun ne'e, sosializa ba munisípiu sira para atu hatún to'o postu, tun to'o suku sira. Ne'ebé mak klínika sira iha área rurál sira, ita sei fahe informasaun ne'e ba kraik para depois tau ai-moruk hela ba, para enfermeiru ka doutór sira iha ne'ebá ne'e bele ajuda vasina animál sira. Dalan ida di'ak liu, mak ita tenke halo sosializasaun beibeik ba ita-nia populasaun sira, para sira bele komprende, bele hatene, hodi asesu an husi animál asu ulak tata ema. Sekretáriu Estadu Pekuária hamutuk ho Ministériu Saúde, Ministériu Administrasaun Estatál, liuhusi Sekretáriu Estadu ba Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, ka SEATOU, servisu hamutuk ho Prezidente Autoridade Munisipál sira, autoridade lokál, líder komunitáriu, líder relijiozas, instituisaun seguransa, PNTL, F-FDTL, hodi kontrola no tau matan atu bele prevene no mitiga surtu ne'e. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Orlando Gomes, informa, PNTL sei servisu hamutuk ho Polísia Militár atu apoia programa governu. Ekipa ida-ne'e, ita bele halo ita-nia servisu la di'ak, operasaun ne'e ita halo operasaun duni, ita hein oráriu ne'ebé maka iha para atu nune'e ita bele la'o tuir oráriu. Karik alterasaun mós tanba orsida ita sei kria ita-nia grupu EA ida espesífiku ba loos de'it iha operasaun kona-ba animál nian ne'e, atu nune'e ita hotu-hotu bele akompaña, atualiza, ba kualkér iha orientasoens ruma iha grupu ne'e, ita kontaktu malu, ita hala'o daudaun ita-nia servisu. Governu mós husu ba komunidade atu kuidadu konsumu na'an e-roe asu. Daudaun ne'e timoroan na'in neen mak mate ona tanba tata husi asu, no maioria vítima hirak-ne'e pozitivu vírus raiva. Ema na'in neen ne'ebé mate ne'e mai husi munisípiu RAEOA rua, Ermera rua no Bobonaro rua. Abraão Amaral, GMN.